وحاسك بعربي سوقل عربي سوقل عربي سوقل انت من وين؟ انت من وين؟ ليش انت تضحك يا ولد؟ انا من الصومال يا حبيبي، حي الله ومرحبا. انت من الصومال؟ انا من الصومال حبيبي. اين ولدت انت؟ انا في السعوديه، انا ولدت في السعوديه لكن اصلي صومالي. انت شفت مره واحد في صوماليا؟ ليش انت تضحك؟ لا والله لسه ما زرت الصومال. سؤالي بس ان شاء الله قريبا راح نزور الصومال. وين اخوك؟ fanaaniinta Mareykanka heesooda ku adeegsatid hal hees inaad ku tuurtid. Hey, aniga heesaaga ii qaadiyaa. Hell yeah, my man to the laptop, hell yeah. She went to the store, hell yeah. Woo! Body to me, hell yeah. Hey, let's dance together, hell yeah. You got, bro. You got me. You got me, bro. Okay, bro. let me explain to you again. Bro, I don't tell you explain. I just tell you The name. translate. Yeah, the name of that. Blackhead. First question. Let me see what you got. Okay. Ido maxaa lagu dhahaa af English? Idana mar walba igu waashay af English igu say. So you want me to tell you English? What does mean ido? Yes, exactly. Okay. The thing, the head is black, and the other body is white. When you see the animal, his head is black and the other body party is white. And he has us like Nicki Minaj. When he walking left, right, left, and he has black head. That you call, that animal you call Ido. My friend. Hey, what's up? What's up, man? I'm good, bro. How are you? You look good, bro. Thank you so very much. You too. Thank you. Man, I like your glasses, bro. Where you get? From where you get that? I got from my soul. Family soul, man. So, what would you like today, me and you, to discuss? What? daawashada muuqaalkan kadib fadlan ha ka iloobin subscribe CK Time TV gambaleelkana furo sidaad ula socoto update-ka ama fiidiyoyada aan soo gelin doono hana ka iloobin like share and comment mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa maanta waxaa ila joogo marti aad iyo aad qaali u ah. The one and only. Will you introduce yourself or I will introduce yourself? Man, you're supposed to do that, bro. Okay. I'm on your channel. Don't worry. Don't worry. أنا نيعلنايو. CK family أنا نيعلنايو. حبسنا هذيك أنا نيعلنا. Bro. Hey, bro. So no. وعرضنا ninkaa horta waa wada taqaanin Abudi ani asaga waxa isla degnaa jirnay Vienna meel la yiraahdo 2015 ilaa 2017 2017 ka soo tagay 18 ka maqnaa 19 asaa ay daba imaaday no intuu imaaday ninkaan ujeedin jab wab isla soo marnay marka ninka maanta wuxuu dhahay English aan ku baabacsanaysid CK family arkay ana raba inaan English ibaxid skinhead yeah skinhead saacadan laga bilaabo videoga English uu noo bilaabnaa ilaa aan ka bixin English ku soconaa isku dhawaad my friend. Hey, what's up? What's up, man? I'm good, bro. How are you? You look good, bro. Thank you so very much. You too. Thank you. Man, I like your glasses, bro. Where you get? From where you get that? I got from my soul. Family soul, man. So, what would you like today, me and you, to discuss? What?
What will you like me and you today to discuss? I have a couple of questions of you. I'ma ask you that in Somali. And No. No, I'm about to ask you that in Somali, and you will I will translate. that to English. Really? Yeah. No, I want me and you to speak English. The whole video, man. No, I know you can do that, bro. What are you talking about, man? Let's start, bro. Just tell me which program you want me to discuss with you. Hey, you don't know me, eh? You don't know me, eh? Hey, today, I will break your head today. You don't know me, eh? Just start, bro. No, bro. Let's stay on that way, bro, okay? I'ma ask you questions in Somali, and you translate that in English. I got you. Okay. Okay? Okay. Let's get it. First question. انت كده بعنا ما تنقوها يا غنجو. Okay, first question. First question. Let me see what you got. Okay. Ido maxaa lagu dhahaa af English? Idaana mar walba igu waashay af English igu sheeg. So you want me to tell you English? What does mean ido? Yes, exactly. Okay. The thing, the head is black, and the other body is white. When you see the animal, his head is black, and the other body party is white, and he has us like Nicki Minaj. When he walking, left, right, left, and he has black head. That you call, that animal you call ido. You got, bro. You got me. You got me, bro. Okay, bro. let me explain to you again. Bro, I don't tell you explain. I just tell you The name. translate. Yeah, the name of that. Black head. Bro, I said to you, speak English, man. I told you, bro, bro. I will beat you today in English, bro. You don't know me, eh? Okay. Yeah. Okay, سؤال kale. Waxaa ii sheegtaa Yeah, I'm listening to you, bro. hadda waxaan kaa rabaa idaha waaba ii sheegtay black head ay dhahay. Yeah, bro, hadda black waxaan head. kaa rabaa idahaas reaction oo bixino inay dhahdid af English. Okay. Today, there is an animal, Hey. black head, who is making reaction video, and that was amazing. Yeah. You get me, bro? Jawaabtu sax waay. Another question, bro. Okay. The third question. Yeah, bro. Su-aasha saddexaad Soomaan. Yeah, I told you, bro. I'll beat you today. Su-aasha saddexaad Eh? waxa waaye Yeah, bro. si aan reaction u bixinayay reactionkan waa noqdayba. I've been making reaction videos for long, and now I'm the reaction. You get me, bro? Yeah, you don't know me. waxaa ku dardarsatay. No, bro, that is for real, bro. Yeah. I'm the coolest man English That's right. in CK family. You don't know me, bro. Okay, meeqa su'aal ku dhiban hadda? Everything you want, you can ask me, bro. Okay. Yeah, man. Okay, waa sug marka. Su'aal maxaa u keenaa talo su'aal. Ha. I see you're wearing very big shirt. It's okay. Hey. Magaciisi laba idaa xag isku haystaa. Huh? Ilfee isku qaadaya. Ask me again. laba idaa meeshaas isku haystana hilfo isku qaadaya boxing game ciyaaraya. That is
two blackhead animal. They are fighting each other, or they are hokitan each other. Yeah. Oh my God. You got me, bro? I get you. Yeah, bro. I told you, bro. What? That shit English course more below the Yeah, bro. Online, bro. Okay. Bro. Okay. Waxaan kaa rabaa hadda sheeko dheer aan kuu diraa adiga. Sheeko dheer aan kuu diraa. Everything you want, bro. You don't know Dictionary aan kuu soo qaadanaa hadda. Okay. Huh? Okay. Okay, waxaan kaa rabaa inaad dhahdo magaaladan What do you say? I'm listening, bro. I'm listening, bro. Magaaladan Yeah. buuq iyo balaayaa ka kacsan. Buuq iyo balaayaa ka kacsan waxaan isku dayaa inaan ka xaliyo. Listen, my man. Hey. You know, guys, there is a lot of problem, a lot of trouble in this city. Hey. You know, everyone, he's having problem with the other one because of sick. Everyone is sneeze, the other one is left. Everyone is caught, the other one is move, is run. You understand? There is big trouble in this city. There is big problem in this city. And me, I'm planning to make a solution for that problem. I'm asking Allah to make solution. Oh, صعب. You don't know me, eh? I told you. Hey, I know this thing, eh? Ask me now. Hey. I was hearing here. I was hearing his English now. This boy is sick, bro. I was hearing his English now. Give me, eh? Hello. What are they? Where you from? Hey, now? bros, what did you eat? Where you from? Why you balar like this? Keep going. Okay. Eh? CK. Yeah, my man. So, my man, Yeah, bro. CK. Yeah, bro. waxaan rabaa inaan ka sheekaysid siyaabihii ani adi isku barani iyo meelaha ku baashaali jirnay iyo af English le waxaa soo dhan adiga historian ka rabo macna 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo wax soconaa ka badan 3 daqiiqo xataa ma loo soo koob. This guy and me, yeah. We were living in Vienna, yeah. I met him in the restaurant of the Jalieta, yeah. And you was DJ. You get me, in it. And I was the DJ of there. You get me, in it. And then this guy, he was like, hey yo, I saw you somewhere, man. This guy, he's like, when he saw me the first time, he was like, hey yo, I saw you somewhere. I'm like, maybe. And he said, I think maybe you are doing videos in Facebook. I said, yeah, my man, you get me now. And then he's like, well, I like that, bro. Then we hit each other. Next day. And the next day. The next day. Come on, bro. Should I Tell them. And the next day, this guy, he come to the restaurant. I was making the DJ. And there is a boy who eat his money. And he left the city, Vienna. And he went somewhere else. Whoa. That day, this boy, he was coming to the restaurant to eat some food. And then he saw the guy already took his money. And he come inside to the kitchen. I was being there with my chef. And the chef, he was cooking something. And this guy is like, hey, I need my money. The guy, he's come already. I need my money. I'm like, hey, this big guy, he's killing someone today. This guy is killing someone today.
and he make a little bit problem, and then they give him his money. He left. The next day, me and him, we meet in a party. Then this guy, Dugsiga Halim. yeah, we meet him Duxiga Halim in Vienna. We met him Duxiga Halim. Somewhere they call Duxiga Halim. We met him. Then we become best friend. You know what I mean? Then he told me that his coach, he's making Herbalife nutrition. He was helping the people, the fitness, the food planning, you know, when you want to make a fitness, the way you eat the food, blah, blah. Then we become best friend. And then we was, you know, we were one place, you know, you understand? We were one house, me and him, in 1 year. One room. Like Yeah. roommate. Yeah. We become a roommate, me and him. You know what I mean, bro? Yeah, that's what's up, nigga. You good? Yeah. Yeah. You got me, I bro. see you learning. I told you, I'll Yeah, beat bro, you, I see bro. you learning, bro. Yeah. That's All what's up. CK family, Yeah. they will. أنا يغطستان عمر bro. You got me, bro. Yeah, I got you, Yeah. man. Yeah. So, Uh-huh. now, Yeah. hadda waay marka. Hadda waay sheekadu aragtaa. Did you ever Do I ever what? talk with ethically? Hell yeah. Respect. Ask me another thing. That's what I put it. Manuel. Okay. Hadda waxa waaye CK. Yeah, Waxaa bro. lagaa rabaa fanaaniinta Mareykanka heesahooda kuwa aad dhageysatid hal hees inaad ku tuurtid. Hey, aniga heesaaga ii qaadiyaa. Hell yeah. My man to the laptop. Hell yeah. She went to the store. Hell yeah. Woo! Body to me. Hell yeah. Hey, let's dance together. Hell yeah. Woo! يا قال مكسي. Yaa qaadi. باري مين نلو. I never heard that before. I never heard that before. Yo, Nikas. You don't know nothing, bro. Come on, bro. Barry Ming, did you ever hear that singer? You don't know that artist, bro. I don't know you, bro. Who's That's- that? You are sleeping, Bro, you bro. kidding me, bro. You don't know Come me, on. Barry Bro, Ming artist. come on, bro. Chris Brown, heesihiisa fanaaniintan kala caanka ah heesihiisa waa dhegeysataa. Come on, one of them. Hal rap igu toorneyo. Bro, I win هذا no. مراكم بقول من يجيني بي. Come on, bro. حتى كورة هذه دونالد ترامب أنا وجه مراكم مليت ويسوع عليين. وجه ليبي يروى هذا. لا يوسف مني. Oh my god. قال مركز الصومالي وهذا كان نرجع بنا. Okay. معنا أنا هذا في إنجليزي راح يقول شيء. صومالي أنا كان نرجع هذا. جعر إبرجان محل جودا. جعر إبرجان. ها؟ والله I never heard that before. I never heard that before. ملي بمغلي والله. ها؟ فلان وين؟ جعر إبرجان متغني ده. جعر إبرجان محل عمر. cuntada markii la karinayo digsiga markii la saar maxaa lagu shubaa waxa digsiga markii la saar maxaa lagu shubaa basal lagu shubaa maya saliida loo mariyaa basal xalo see jacayl barkaata soo shacdan baasa jacayl barkaana iyo baro wax badan ingiriisi ay bartay moogta okay no وحشيه متقانا انا صومال في عام اخانا كمان صوص waxaan ku dhahalay bis shay waxa aqoonin ma qaan wili saqo بسم الله الرحمن الرحيم الصومالي قلت ما لا يطلع ما سعود عربي ولا سقو متقاند ولي سقو والله ما مخلي ولي سقو ولي مخلي والله اوكي متقانا ولي سقو محل الارض
Soomaaliya habeenka markii lagu seexinay maxaa lagu seexin jiray wax laga saxday surwaaladu huluf ama lagu seexin jirno ya surwaalada huluf ma lagu seexin jirno waxaan ka ogahay war surwaaladu hudheel dhii jiro huluf ama lagu seexin jirno dharka hudheega taasa wala saqallaa iyo okay come on man okay soo soo wax kale weydii wax kale ku weydiina okay dai ha dai caanaha allah mame waay suusac waxaa la caanaha markuu halaabo miya wax saas allah maleena I'm good nigga bro okay mid kale ku weydiina dhil ninkan wax adag inuu weydiina weena ko dhish caanaha mo caani wadadeeda ku socotaa waa kaas oo xaqnaan ka soo wadaabo okay xaqnaan ka soo wadaa sabiil maxalla sabiil حسبي الله وقرعان ما قصرت صبيل سوين بحق ديره هذا ما ديرت سوين بح صبيل واحد صبيل أرد وقرعان ما مجيء اوكي بكسر والله صبيل وقرعان ما اوكي أدوان قد بقينا هداينا لب إبرام كدري أو كل شيء هداي ألابتين كويدنا مع هذا waxay ahayd wiil saqo ciyaar laha okay waxa ay sheey dari waad kana ka soo soco okay haddaan ku daqraa carry on le way daqri wallahi meestan warsan ibidki hatta bishay ana hadda ku sheegay marka ana hey wees maano carry on le qaraabada diriska gaar gacan le okay gaar gacan le كاره كاويت كاويت أخنا أفعله كاوي أبو إيش بنا واحد كاوين باللغة عربي لما كسي سوقل ولا واحد كبا عربي سوقل عربي ما سوقل عربي سوقل أنت من وين؟ أنت من وين؟ ليش أنت تضحك يا ولد؟ أنا من الصومال يا حبيبي حي الله ومرحبا أنت من الصومال؟ أنا من الصومال حبيبي أين ولدت أنت؟ أنا بالسعودية أنا ولدت في السعودية لكن أصلي صومالي أنت شفت مرة واحد في صوماليا؟ ليش أنت تضحك؟ لا والله لسه ما زرت الصومال سؤالي بس إن شاء الله قريبا راح نزور الصومال وين أخوك؟ ليش أنت تضحك؟ بدي عربي وحقوق دوسة كي أو وحقوق كم إخوان عندك؟ كم إخوان عندي؟ عندنا 6 أخوان 6 أخوان كم أخوات أنت؟ 6 إحنا كلنا 6 3 بنات و3 شباب وينهم؟ عايشين في السعودية في السعودية؟ إيه أوكي يا أنت تأكل اللحم ولا ما تأكل؟ أنا آكل كل شيء الأخضر واليابس أنا شو أنت تأكل كل شيء الأخضر واليابس أنت كويس أنا أشوف الآن أنت كبير أوكي أوكي حبيبي تفضل كم مرة أنت تأكل الطعام في اليوم؟ يا أخي تخرج سيبك من الطعام هذا شوف حبيبي هذا سؤال بسيط حبيبي في اليوم 7 مرات والنعم 7 مرات أنت قبيل ولا واحد نفر؟ ما شاء الله أنا أقول ما شاء الله 7 مرات أنت تأكل في الطعام اليوم 7 مرات 7 مرات ما شاء الله أنا أشوف أنت كبير أوكي كم عمرك أنت؟ أنا أنت أكبر مني يا أخي حرام أنا عمري 26 سنة شوف أنا عمري 26 سنة شوف جسمك كبير هذا يا أخي وخنجك كبير يا أخي هذا نعمة من الله يا أخي وأنا أروح أتمرن فتنس وأنت أجب سؤالي كم عمرك؟ أنا 26 26 إيه 25 أنت؟ واحد أكبر مني
يعني قصدك سنة أنا أكبر منك سنة. يا انت انا عارف انت 17 انت تمشي في جريك وانا صوماليا غادي في الدوكس. انت كبير مني. لا يا شيخ. اوكي لا يا شيخ بالبصر. اوكي هذا السؤال، هل عندك حبيبة؟ لا أنا ما عندي حبيبي. ما عندي حبيبي يا عمر، ليش تورطنا يا أخي؟ كم حبيبات عندك؟ ولا واحدة. 2 أستريش وثلاثة بالصومال. و3 مو صومال. انت يأكل المرآة الأجانبية. انا عارف يا حبيبي. لا ما تعرف شيء انت. يا اوكي اخي انا انسان مطوع يا اخي، اتقي الله في نفسي، مالك يا ابن الناس. يا انت يصلي الصلاة، انت يصوم رمضان ما شاء الله، بس انت شيلتان في المرآة. انا عارف هذا الولد. مرآة الصومالي قالوا نقصوا على ليه تاكل لينك مرآة الأبيض هو يأكل كثيرهم. مرآة الأبيض الأستريان هو يأكل كثيرهم، والصغير يأكل وكبير يأكل، ما فيش البخار، هو يأكل مرآة الأبيض. أبودي ما قلت هذه بحريصة أو ده أبودي نكا أذكر فيديو رواية أسل سمينين عيال وبري كان يا أخي كان كذا والله فيديو أسل سمينين نور الأكشن كبحنا فيديو يا صار أكشن كبحنا. أوكي فيديو أسوق كبير هنا هذا فيديو رواية وبري نكا إلى جلال أكشن كبحنا هنا. أفعربي وحكون هذين وحأفعربي كل هذا تيكي فاميلي وإن جعلنا هاي waxaa iska mahad celinaynaa sida maaragtay oo saaxiibkii horumarka u gaarsiiseen ilaa la'aantood aniga horumar ma gaari lahay anigana inaan u dadaalo iyagase u qosin lahaayeen. marka af carabi waxaa ku dhahdaa fartiin iyo daalin. fartiin iyo daalin waa af carabigaas dhan waaba hilmaaminayo aniga sacuudi aan ku dhashiisana geli af carabigaas dhan waa hilmaaminayo. af carabi waxaa ku dhahdaa gacantiin iyo subscribe ka daalin u sheeg. سيكي فاميلي مشكورين على المتابعة، ولا تنسوا السبسكرايب واللايك والكومنتات. نشوف في النجست الفيديو إن شاء الله. أوكي جايز فيديو كان هدي أوكاقص لي كسر بير سيكي فاميلي هدي أطهر أوجرتي أود مالين كست إنتاد قصة إحي إنتاد وصع تاريا وأخص لي واسك بحي كاري taabo meesha guduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto family-ka qosolka CK family. waxaan noo balana video xiga adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qabay inaan isku soo noqono macnaha.